O sea, se le tenía que notificar solo a él. Sí, solo a él. Sí. Entonces, es lo que les decía yo desde un principio, pues, el que nosotros emitamos antes que habérselo entregado a los interesados, pues es una falta de respeto. Bueno, como comisión entregamos ya los papeles a la comisión electoral y ya continúan ellos con su responsabilidad. ¿Qué tienen que presentarlo, en este caso los interesados, ante la comisión electoral para la carta de idoneidad? La carta de idoneidad, pues ya ahora sí que este paso ya sirvió para que ellos hayan presentado su currícula, su plan de trabajo, y ya la comisión electoral ya se hará cargo de vigilar todo lo que es el proceso de campaña y de